Noj qab nyob zoo rau kuv ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, los yog kuv ib tsoom phooj tsoom ywg nkauj muam pog yawg sawv daws tag nrho rau kuv ib tsoom mloog. Tau ob peb hnub no kuv tsis muaj caij nyoog, kuv tsis tau los ntsib nej nyob saum kuv tshooj huab tshooj cua. Yog li ntawd hnub no kuv kuj muaj caij nyoog los yog muaj sij hawm rov qab tau los ntsib nej nyob saum kuv tshooj huab tshooj cua. Kuv kuj npaj tau ib txoj dab neeg kuv ho yuav coj los tham pub rau peb sawv daws tau mloog los lub caij lub nyoog los lub sij hawm uas peb los nyob rau vaj hauv tsev. Txoj me dab neeg ntawm no yog dab neeg hais txog poj niam tshuab qeej. Es ua vim li cas los txog niaj hnub tam sim no poj niam ho tsis muaj cai tshuab qeej? Muaj los tsuas yog tshuav tus puav tshuab tej nyuag noob nrws tej nyuag qeej nrov dig lawm xwb. Ho hais txog li kev cai ces yuav tsum yog txiv neej tshuab xwb. Yog li ntawd thov caw kuv ib tsoom mloog nej los koom kuv ib pliag tom ntej no saib kuv yuav tham txog dab neeg no mus xaus zoo li cas. Nyob rau puag thaum ub ces poj niam thiab txiv neej, yus los nyob rau lub ntiaj teb no poj niam thiab txiv neej yeej muaj cai ib yam nkaus. Yeej tshuab qeej ua txiv nruas, nim no ua txiv xaiv kav xwm ib yam nkaus. Poj niam los yeej coj li txiv neej, txiv neej los yeej ib yam poj niam, yeej muaj cai lub meej mom sib luag coj tib yam nkaus. Ces yog hais tias hnub twg muaj ib tug mob ib tug tuag qhov twg no ces poj niam yeej yuav mus ua txiv qeej, ho txiv neej ces ho mus ua txiv nruas thiab ua kav xwm. Ces tso poj niam ua tus tuaj rab qeej ua tus txiv qeej. Mas poj niam mas yog ib tug poj niam uas tham tham lus ntau ntau na, ua xuam poj niam na, thiab poj niam yog ib tug tsis thev dej thev cawv. Ces nyob nyob los muaj ib lub xyoos, ces muaj ib tug yawg hu ua yawg Ntshiab no, yawg Ntshiab tau tuag. Ces lawv thiaj tau tuaj hu nim no cov txiv neej thiab cov poj niam ntawd mus ua kev cai los yog tias mus ua tshuab qeej ua nraus nruas rau los yog ua kev cai li peb Hmoob txoj kev cai. Ib tug tuag lawm ces yuav tau mus tshuab qeej tu siav, tshuab qeej ntsa nees, xa mus cuag poj cuag yawm. Ho tus txiv neej ces mus ua txiv nruas xwb, vim txiv neej tub tub nkeeg ces txiv neej mus ua txiv nruas xwb, ces tso poj niam ua txiv qeej. Ces mus pam lauj, lawv mus pam yawg Ntshiab ces lawv muab yawg Ntshiab pam tag, ces lawv muab yawg Ntshiab faus tag tau peb tag kis xwb ntag lauj. Ces ua cas los hnov quaj dub dhawj dub dhawj ntawm tsev tuaj lauj. Quaj dub dhawj dub dhawj ntawd quaj quaj ncig tsev ces rov qab quaj quaj lawm. Ces lawv kuj tsis paub tias yog ua cas thiab. Ces ua cas lawv mus ua teb los los txog tom li no lub hav toj ntxas uas faus yawg Ntshiab ntawd los pheej hnov suab quaj dub dhawj dub dhawj. Ces lawv yeej tsis paub txog hais tias yog poj niam ua txiv qeej es poj niam nim no thaum tshuab lawm ces tshuab ntau ntau rau ces muab tshuab dhau lawm. Ho thaum es tau dej tau cawv lawm ces ho tshuab tsis tag, ho xa mus tsis cuag poj cuag yawm. Tshuab mus txog ib nrab ke los xa txog ib nrab ke xwb ces qaug cawv ces cia li tsum lawm. Cia li ua dog ua dig ces muab cov tuag xa mus tsis txog, mus tsis nim no txog cuag poj cuag yawm li. Coj mus txog dawm kab ntsig xwb ces twb muab tso tseg los muaj. Ho tej tug ces muab coj mus nim no tshuab qeej tu siav tag rau xwb ces tshuab qeej tu tsa nees ub no twb tsis tau ua los qaug cawv ces cia li ua ces cia li tsis tau tshuab rau. Ces ua li ntawd lauj, ces pheej hnov yawg Ntshiab pheej los quaj li ntawd ces lawv yeej tsis paub txog hais tias yog yawg Ntshiab li. Ces pib muaj dab no lauj, txij ntawd los na, pib muaj dab lawm lauj, pib muaj xyw, ua cas nyob rau theej thaud ces zej zog tsawg tsawg xwb. Ces pib muaj xyw muaj dab, ces pib neeg zej zog pib pom dab los ncig tej tog vaj tog tsev, pib pom dab tom tej hav toj ntxas tuaj lawm na. Ces pib ua li ntawd los lauj, ces pheej tso cov poj niam ua txiv qeej ua txiv qeej ces cov poj niam pheej tshuab ces pheej ua li ntawd xwb lauj. Ces cia li muaj dab coob zuj zus tuaj li lawm. Cia li muaj poj ntxoog coob zuj zus tuaj li lawm. Vim yog tias tso poj niam tshuab qeej ces poj niam ua tsis txhij tsis ntxaws. Los yog hais tias thaum ua es thaum tsis tau dej tau cawv ces nws mus tshuab ces poj niam ncauj ntau ntau ces nws tshuab ntau ntau rau li, los tshuab tshaj lawm. Ces cia li sawv pib muaj dab coob zuj zus tuaj lauj. Txij li poj niam los ua txiv qeej ces muaj dab coob heev li. Ces yeej tsis paub txog hais tias ua cas pheej muaj dab zuj zus li no, tiam sis qhov tseeb ces yog cov poj niam tshuab qeej es nws tsis xa tus ntsuj plig ntawd mus txog saum nim no cuag poj cuag yawm, ho muab xa mus txog nim no hav ncaim toj mus noj qwj qhuav xwb ces twb muab tso tseg, ces twb tsis xa lawm. Muaj tej tug ces nws tuaj ua ces nws muab xa mus txog dawm nim no kab ntsig, dawm kab hno xwb ces nws qaug dej qaug cawv ces cia tso tseg ces tsis xa lawm. Ho tej tug ces nws coj mus txog nim no dawm tuav ncuav di di dawg dawg pob zeb pob tsuas sib tsoo nyij nthooj xwb ces nws twb tso tseg lawm. Pheej ua li ntawd xwb lauj, ces muaj dab coob zuj zus tuaj li ntag lauj. Txij li tus poj niam sawv los ua txiv qeej es txiv neej mus ua txiv nruas ces dab coob zuj zus tuaj li lawm lauj. Qhov twg los muaj dab muaj poj ntxoog ces pib ntshai lauj. Zej zog pib ntshai tias ua cas yuav muaj dab coob zuj zus tuaj lawm. Ces nyob nyob los ces yawg Ntshiab mus thawj thiab tsis tau, yawg Ntshiab tsis paub kev mus li. Ces yawg Ntshiab niaj hnub los quaj li ntawd xwb ces muaj nyob, ces muaj ib xyoos ces yawg Ntshiab mus thawj thiab tsis tau, yawg Ntshiab los laus yawg Ntshiab nrhiav tsis tau noj. Ces tus twg tuag tshiab es lawv coj faus kiag ces yawg Ntshiab los noj ntawm ntxa los noj los nrog cov ntawd sib txeeb noj los thov noj xwb. Yawg Ntshiab ces mus ua niag dab tu caj tu ces dab mus tsis paub tsis muaj mus tsis txog ces cia li mus niag dab nyob nrab ke. Ces lawv paub hais tias ua cas muaj dab coob tag npaum li. Ces cov txiv neej mas mus ua txiv nruas xwb na, niag tub tub nkeeg ces pheej npam qhov ngaib xwb ces mus ces yus ntaus nruas. Tso poj niam tshuab qeej xwb ces yeej tsis mloog li, poj niam ua poj niam xwm xwb ces poj niam ua ces ib pliag zoj xwb ces poj niam tau cawv ces poj niam ces tau paus leg ces nim no qeej cob tsiaj xwb los poj niam twb mus tshuab qeej noob nrwm nyuag qeej nim no cob su rau cob tshais rau li xwb twb tsis yog nim no li kev cai lus. Ces lawv tua tsheej nyuag nyuj los nim no ncav nyuag tuag yeej tsis tau na. Nws yeej tsis tshuab qeej cob nyuj rau li rau nyuag tuag li. Ho txawm hais tias muaj txheeb muaj ze nim no mus phauj dab laug tuaj qe kaus muaj nyuj tua rau los cov niag poj niam ua txiv qeej xwb ces cov poj niam ces ncauj ntau ntau ces npo nqaij noj ces haus cawv rau ces qaug lawm lauj. Ces mus tshuab qeej ces yeej tsis tshuab qeej cob nyuj rau, tsis tshuab hais tias yog muam phauj txiv dab laug li. Lam tau lam mus tshuab ces cav mus tshuab tshuab ces tej thaum mas twb mus cav mus tshuab nim no ntiv tej rau xwb. Ces pheej ua li ntawd los lauj, ces muaj dab muaj poj ntxoog coob coob li lauj. Ces muaj ib tug tuag kiag ces muaj dab muaj poj ntxoog los ntag lauj. Lawv los no mas tsis yog hais tias lawv yuav los dab tsi os. Lawv los mloog seb es tus tshuab qeej ntawd puas tshuab puas coj tus ntawd mus. Yog tshuab coj tus ntawd mus no ces dab thiab cov dab ntawd yuav nrog mus thiab. Tiam sis ua cas los ces los mloog ces muab xa mus txog dawm kub nyiab dawm kub hnyoo xwb ces twb muab tso tseg lawm. Poj niam ua txiv qeej ces poj niam ua poj niam xwm xwb ces poj niam ua ces poj niam coj mus li ntawd xwb lauj. Ces dab ces tsis paub hais, muaj ib tug tuag kiag xwb ces muaj poj ntxoog los npo nqaij tom yias los muaj. Ho twb muaj cov poj ntxoog muaj nim no los pauv neeg los yeej muaj li lawm. Cia li tshwm sim li ntawd lawm. Vim hais tias poj ntxoog ces yeej muab kav tsawb los muab tshis coj los pauv ntawd ces lawv yuav pauv hais tias, pauv es saib niag tuag ntawd puas coj tau lawv mus los mas. Vim lawv los nyob ntiaj teb no ces lawv txom txom nyem na, ces lawv nim no thiaj los hloov li ntawd xwb. Tab sis neeg tsis paub li ces neeg pheej hais tias ua cas yuav muaj dab muaj tsov luaj, muaj poj ntxoog luaj. Ces pheej ua li ntawd los lauj, ces los ces dab tso hlob hlob li lauj. Npaj no ces dab tso hlob hlob li lauj, hnov tsis tau ib tug twg txawj qeej tshuab qeej li lawm. Ces yog hais tias hnov kiag hais tias txawj qeej es nim no tham nim no saub seej thiab hais kho siab zim xwb ces tus ntawd ces yeej yuav tuag li. Vim qhov tuag no yog nws tuag qhov hais tias tej dab tso no los coj nws es kom nws coj lawv kev mus xwb, tsis yog hais tias lawv yuav los coj nws mus nrog lawv nyob dab tsi. Lawv yuav los thov nws coj kev xwb vim nws yog ib tug txawj lawm ces lawv thov nws coj kev, ces nws thiaj tau tuag na cov txawj na. Ho hais txog ib tug zoo zoo nkauj xwb los yog cav tsis tau tias zoo nkauj li, cav kiag ces tuag xwb. Ho tus twg txawj txawj kwv txhiaj los hais tias txawj kwv txhiaj ces tuag no tsis yog tuag dab tsi. Nws tuag qhov tias dab tso nim no cov nim no tuag mus ntawd mus tsis tau thawj thiab mus tsis txog cuag poj cuag yawm ces lawv los tos kom coj lawv kev mus vim nws yog ib tug txawj es saib nws ho puas coj tau lawv kev mus txog puag saum ntuj mus cuag pog cuag yawm xwb. Lawv maj mus thawj thiab vim coob dhau lawm. Ces pheej ua li ntawd los lauj, ces cov neeg ces tus twg los yeej ua li ntawd xwb lauj. Tus twg tuag me nyuam yaus tuag los lub txheej thaum ntawd ces tsuas yog poj niam coj xwm xwb ces poj niam tshuab qeej rau xwb ces poj niam me nyuam yaus xwb ces poj niam haj yam ua yooj yim, tej tug ces twb tshuab qeej tu siav rau xwb ces tsa nees twb tsa tsis, twb tshuab tsis tag, los ob khob cawv xwb ces qhov muag liab ploog lawm ces poj niam ces twb yuav los tshuav los hais kwv txhiaj lawm xwb lauj. Nws ua nws hauj lwm ces nws yeej ua tsis tiav li na, yog poj niam ua txiv qeej na. Tshuab tej thaum ces tshuab kho siab lawm ces nws ces cia li mus li lawm lauj. Tshuab tshuab ces tej tug txiv qeej ces tshuab tshuab ces cia li tshuab dhau li lawm na. Tshuab qeej tsa nees thiab qeej tu siav no mas tej laus yeej tias pw tsis tau na. Yeej muab tsa los sawv daws txhob pw no yom, nws vim tias nim no zaj qeej ntawd mas yog tshuab lawv pw ces tus nim no ntsuj plig yuav nrog mus yeej muaj tseeb na. Ces cov poj niam ces nyiag siab me me siab muag muag ces nws tshuab ces kho siab ces muaj qee leej ces tshuab tshuab qeej ces cia li lawm li lawm. Tus ntsuj plig ces mus ces ua txiv qeej tag xwb ces yus ces tus ntawd tuag tag yus ces tuag caum qab lawm thiab lauj. Ces poj niam ua txiv qeej ces dab tso coob coob lawm lauj. Txog qhov twg los muaj dab tso vim poj niam los ua txiv qeej, ho txiv neej mus ua txiv nruas. Ces qhov twg los qhov ntshai dab lauj, hais tias ua cas dab yuav coob tag npaum li lawm. Ho cav tsis tau ib tug neeg txawj qeej txawj raj txawj ncas li ntag. Yog leej twg cav hais tias tus ntawd txawj qeej no ces yeej tuag xwb. Tus ntawd txawj ncas ces yeej tuag, txawj raj txawj hais kwv txhiaj, zaj tshoob txiv xaiv xwb ces yeej tuag. Qhov tuag ntawd mas nws tsis yog hais tias lawv tuag vim hais tias dab yuav coj lawv mus nim no, dab yuav coj lawv mus dab nyiam lawv, dab coj lawv kom lawv coj dab kev xwb na. Vim cov poj niam tshuab qeej ces poj niam muab lawv xa mus tsis txog, es lawv thiaj los nrhiav cov neeg txawj ntawd. Yog leej twg cav tias txawj lawm no ces lawv los coj es kom coj lawv kev mus xwb. Ces peb neeg ntiaj teb yeej tsis paub txog li na. Ces tus twg zoo nkauj los tuag, tus twg zoo nraug los tuag, tus twg txawj qeej los tuag, txawj ncas los tuag, ho tus twg txawj kwv txhiaj los tuag, tus twg txawj zaj tshoob txiv xaiv los tuag. Ces vim yog tuag qhov cov poj niam ua txiv qeej es cov poj niam thaum nim no tsis tau dej tau cawv ces tshuab dhau, ho tau dej tau cawv ces tshuab tsis tag, xa mus tsis txog, xa mus tsis cuag poj cuag yawm. Tuag ib tug twg poj niam tshuab qeej cob tsiaj ces twb tsis cob tsiaj rau tus tuag li na. Ces pheej ua li ntawd ces cov tuag ces yeej tsis tau nyuj caij lauj. Ces lawv thiaj li los ua poj ntxoog. Cov ua poj ntxoog no mas cov tsis tau nyuj cab na, es cov poj niam tshuab qeej tsis ntawg nyuj rau. Lawv tua txog txheej thaud ces tua ib tug neeg ces tua txog plaub tsib tug nyuj xya yim tug nyuj. Tsheej nyiag ntwg tswg nyuj tswg twm cov neeg tuag na. Tiam sis nyiag tuag ntawd yeej tsis tau vim poj niam ua txiv qeej ces poj niam yeej tsis cob rau li. Nim no tshuab ob nyuag ntiv xwb ces tau cawv ces qhov muag liab ploog ho los tham ces hwb tham txij ntuj txij teb mus txog ces tsov qeej ces cia li mus tshuab tej nyuag ntiv ua no xwb, luag kom cob tsiaj yus tsis cob, kom cob ntawv yus tsis cob ntawv li lawm. Ces ub pheej ua li ntawd lauj, ces poj ntxoog coob coob ces poj ntxoog cia li ntes tshis os, kwv kav tsawb los pauv neeg. Vim qhov lawv pauv no mas lawv pauv coj mus no mas vim lawv tsis tau tsiaj na. Poj ntxoog tsis tau nyuj tsis tau twm ces lawv los ua poj ntxoog ces lawv thiaj los pauv. Ces lawv xav xav tau tsiaj tau nyuj tau twm mus caij mus yug ces lawv thiaj los pauv neeg. Ho hais txog cov es tuag es dab tso coj es nim no cia li los mob ntawv nthav tuag cov ntawd, es cov lawv cav cav tias zoo nkauj zoo txawj txawj ntawd no ces yog lawv coj mus hais kwv txhiaj coj mus ntawd tsis yog. Lawv coj kom coj lawv kev, lawv yuav mus thawj thiab vim lawv nyob ntiaj teb lawv txom txom nyem li, lawv niaj hnub mus nyob pem nim no hav nceem toj es mus noj qwj qhuav xwb, mus nyob dawm kub hnyiab dawm kub hnyoo, mus txog nim no dawm kab ntsig dawm kab hno ces mus tsis taus vim hais tias poj niam tshuab qeej poj niam xa xwb ces xa mus twb tsis txog. Ces lawv mus txog rau tej ntawd ces mus no no ntsim ntsim ho kab ntsig coob coob ces chob chob ces mus tsis tau ces cia li mus txom nyem mus nyob ces thiaj rov qab los. Ces hla tsis dhau ces thiaj rov qab los, rov qab los nrhiav txiv qeej txiv nruas li ntawd. Ces ub pheej ua li ntawd ces dab coob coob lawm lauj, ces peb neeg ntiaj teb tuag coob coob heev li lawm lauj. Peb tib neeg ntiaj teb ces tuag sib laub sib lug, tuag li tuag xwb lauj. Ces hais tias yog muaj dab muaj tso lauj. Txheej thaud ces muaj tsov los hla ib lub zos xwb los hais tias tsov dab, dab tsov sam dab los lawm no ces yeej tuag li. Mas nws tsis yog hais tias tus tsov ntawd los, yog tsov yeej muaj txheej thaud mas hav zoov loj loj neeg tsawg tsawg ces tsov coob coob. Ces tsov los ncig ze, tsov los ib nyuag lwm ncig zos xwb ces tias dab tsov los lawm, poj ntxoog caij tsov los lawm. Ces ua li ntawd ces ua ua ces neeg ces ntiaj teb ces tuag heev heev ces muaj dab coob coob lawm lauj. Ces npaj no thiaj tias yog li ntawd ces cia txiv neej ua txiv qeej, es cia poj niam los ua txiv nruas saib. Poj niam nkees nkees lawm poj niam ces poj niam ua ua txiv qeej ces poj niam nkees lawm ces txiv neej los ua txiv nruas. Ces npaj no txiv neej mus ua txiv qeej lauj. Ces txiv neej ces nws tshuab tej qeej nim no tu siav qeej tsa nees ces nws tshuab txwm txwm tshuab yog yog. Nws siab loj loj ces nws ua tsuag tsuag tag tiav ces nws tsis ua cas. Ho yog poj niam ces ib tug ua kiag txiv qeej es tsa nees tag los yog tshuab qeej tu siav tsa nees tag rau xwb ces muab tus ntawd faus tag ces tuag thiab. Pheej ua li ntawd ces tias yog li no ces pauv rau txiv neej los tshuab saib ho zoo cas. Ces thaum txiv neej los tshuab ces, txiv neej los tshuab tshuab ces txiv neej ua ces ua ntxij ua ntxaws na, tshuab rau qeej dab tsi los tshuab yog yog, tau dej tau cawv lawm los yeej nco ntsoov los tshuab pib muaj pib muaj xaus, tshuab raws nkaus li poj ua tseg yawm ua cia puag thaum ntuj tsim teb raug los li. Ces ua tag rau muab tus twg mus faus rau ces lawm ntsiag to tsis pom tus ntawd li lawm, tsis muaj dab li lawm. Tus twg tuag ces txiv neej mus ua ces txiv neej ua tag rau ces lawm ntsiag to li lawm. Ho cia li xa mus txog cuag poj cuag yawm mus nqa nws tsho tsuj tsho npuag tib si tag li. Ho poj niam ces poj niam mus nqa twb tsis tag tsho tsuj tsho npuag los poj niam cia li tsum ces tej tug nyiag ces tuag ces twb tsis tau nqa tsho tsuj tsho npuag li. Tej tug ces qeej tu siav qeej tsa nees ces nim no tsa nees ces tsa txog ib nrab kev xwb tsum los muaj li lawm. Ho txiv neej los ua ces txiv neej ua tiag tiag ces tuag ces tuag lawm tiag tiag. Ces dab tso cia li tsawg zus tsawg zus li lawm. Txij txiv neej los ua txiv qeej lawm es txiv neej los tshuab qeej es los ua es tsis pub poj niam ua txiv qeej txiv nruas ces txiv neej ua lawm ces, ces tsis muaj cov tuag lawm lauj. Txiv neej faus tag ib tug los yeej tsis tuag lawm, txiv neej yeej cov txiv qeej no yeej tsis tuag txiv nruas tsis tuag li lawm. haj yam nyob ntev lawm, cov txawj qeej mas haj yam nyob ntev lawm ces, yog zoo li no ces tsis pub poj niam los tshuab lawm lauj, tso txiv neej tshuab, txiv neej ua txiv qeej txiv nruas xwb. Vim hais tias yog ua cas? Vim tias txiv neej mas siab tawv thiab es tshuab tag ces haj yam nyob laus, tus twg txawj qeej txawj zaj tshoob txiv xaiv, tus ntawd ces haj yam nyob laus, tus ntawd ces teb chaws haj yam ces haj yam muaj lub hwj chim meej mom nyob laus. Ho cov poj niam ces tus twg txawj kiag qeej xwb ces tuag, txawj kiag dab tsi ces tuag, ib tug tuag ces ua tag nrho ces tuag no ces thiaj muab txiv neej los hloov los ua ces txiv neej tsis ua cas. Ces ua li ntawd lauj, ces cov txiv neej ces tsis muaj mob muaj nkeeg li ua txiv qeej ces cia li tshuab qeej tag los yus yeej tsis muaj mob li yus haj yam. Ces txog lub no muaj lub no ib tug neeg tuag qhov twg los cov txiv neej mus ua txiv qeej txiv nruas ces ua tag ces coj nqaij los noj, los nyob ces haj yam tau noj haj yam ua ntxiv xwb lauj. Ces thiaj mam tias, yog zoo no ces cia txhob pub poj niam ua lawm es tso txiv neej xwb. Ces nyob nyob muaj ib xyoos, ces muaj ib tug poj niam thiaj tuaj mus ua txiv qeej, nws hais tias, nej ua ntev ntev lawm ces cia kuv mus ua txiv qeej ib zaug, kuv noj cov tav nyuj ib zaug saib. Ces tus poj niam ntawd tuaj ua txiv qeej, ces tus poj niam ntawd tuaj ces tuaj tshuab. Tshuab tas ces ua tiav tag ces los pw ces ua cas npau suav ntag. Tus tuag ntawd coj ib pab ces coob tsis coob lauj, coj ib niag tiaj neeg los ces los hais nws ntag. Txij uas cov txiv neej los ua ces lawv mus cuag poj cuag yawm tau lawm. Cob tsiaj los lawv tau tsiaj, cob ntawv tau ntawv na, tshuab qeej dab tsi lawv tau tag, ho nej cov poj niam los ua txiv qeej. Mas xa tus mus nyob dawm kab ntsig koj ntsia saib, ntsia ko taw lwj tag, ntsia tus tias coj kuv tuaj nqa tsho tsuj tsho npuag tsis tau, mus saib ces twb tsis muaj tsho tsuj tsho npuag nqa li. Tus hais tias koj ntsia tus no saib, tus no ces koj coj mus nyob rau hav ces toj noj qwj qhuav mus ces ntsia ces noj tuav tej niag teg qwj los muaj. Tus hais tias koj na muab kuv coj mus txog nim no, nim no kab ntsuab dawm kab ntsig nim no dawm kab hno xwb ces ntsia ces tes taw tawg paj tag no dhau. Ho tej tug ces tias koj, poj niam tshuab coj kuv mus ces coj kuv mus txog nim no pob zeb pob zog nim no tuav ncuav di di daws daws ces tej tuav ncuav ces yuag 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 tshuav pob txha. Ho tej tug ces hais tias koj saib, nej cov poj niam na tsis cob tsiaj, kuv cov neeg tua tsiaj coob li coob, kuv tsis tau txog ib tug nyuj ib tug twm li, tus qaib tus npua li, es kuv yuav cas mus na, kuv tsis muaj na. Ces hais tag rau tus poj niam ntawd ces tus poj niam ntawd tsim los lauj. Tus poj niam ntawd mob mob ces xeev los. Ces tus poj niam mam los tham rau cov txiv neej hauv ntiaj teb no, los tham rau cov poj niam hais tias, peb poj niam tsis txhob ua txiv qeej lawm na, peb poj niam ua txiv qeej tsis tau na. Kuv mus pom ces kuv mus lawv ces coj kuv mus ces lawv ces nyob tsheej niag tiaj lawm. Peb poj niam tshuab qeej ces yeej tsis cob tag, yeej ua tsis txhij tsis ntxaws, yeej ua qhov dhau ces dhau dhau rau qhov tsis tag ces yeej tsis tag li. Ces tshuav cov dab tuag tshaib tuag nqhis, cov dab es cov poj ntxoog, cov dab tuag tshaib tuag nqhis es los coj coj cov txawj zaj tshoob txiv xaiv, cav tias zoo nkauj, cav hais tias txawj nim no kwv txhiaj, txawj caj raj txawj ncas. Cov ntawd ces tuag vim yog tias lawv los thov es los coj mus es kom coj lawv kev xwb. Es txij no mus ces peb cov poj niam tsis txhob los ua txiv qeej, tsis muaj cai ua txiv qeej lawm. Es cia txiv neej ua txiv qeej xwb na, peb poj niam ces ua mov noj lawm xwb. Ces txij ntawd los ces poj niam thiaj tsis muaj cai tshuab qeej, es txiv neej thiaj tshuab qeej lawm xwb. Es poj niam ces tuaj ua niam ua mov xwb, tuaj ua zaub xwb. Ho hais txog kev cai ces cia txiv neej ua tag nrho, txiv nruas los txiv neej tib si. Ces txoj me dab neeg es poj niam tsis muaj cai tshuab qeej los yog poj niam tsis tau tshuab qeej lawm niaj hnub tam sim no, es peb txiv neej los ua txiv qeej txiv nruas. Ces vim yog poj niam niag thaum tau tshuab li no ces tshuab ntau ntau ho yam ua tsis txog ces twb ua tsis tag. Es thiaj li muab tham los xaus li no txog dab neeg poj niam tsis pub los yog tias poj niam tsis muaj cai tshuab qeej. Es thov ua kuv ib tsoom mloog sawv daws tsaug uas nej los koom kuv txoj dab neeg poj niam tsis muaj cai tshuab qeej los yog tias poj niam tsis tau tshuaj qeej lawm vim yog tias poj niam ua tsis tag tsis ntxaws. Es kuv muab tham, txawm hais tias kuv tham qhov twg tsis yog qhov twg tsis zoo los thov nej zam lub txim pub rau kuv thiab. Es thov ua nej sawv daws tsaug thiab ho thov zam txim ntawm ib tsoom poj niam uas nej ho cov poj niam niaj hnub tam sim no nej txawj txawj qeej. Nej cov poj niam hnub tam sim no nej yeej txawj qeej tiam sis nej yeej tsuas yog tias tshuab tej nyuag qeej dog dig tej, qeej es nim no muam phauj dab laug tej tuaj es nej tshuab tuaj, los yog tuaj tshuab tej nyuag noob nrws tej dog dig xwb. Ho nej yeej tsis tshuab tau tej qeej tu siav, qeej tsa nees, qeej cob tsiaj ub no loj loj nej yeej tsis ua lawm. Es thov zam txim rau kuv ib tsoom poj niam cov nim no tshuab niaj hnub tseem tshuab qeej thiab tseem ho coj kev cai Hmoob thiab. Vim kuv yeej paub hais tias ib co poj niam hnub tam sim no los kuv tseem tshuab thiab tseem siv. Es txawm kuv muab tham li no los thov nej zam lub txheej rau kuv thiab. Es peb mam sib ntsib dua rau zaj tshiab zaj kuv yuav hais tom ntej no. Es sawv daws nyob zoo, kuv ib tsoom mloog, peb mam sib ntsib dua.